Cholenai! Cholenai, cholenai! Ekta bai cholenai! Cholenai, cholenai! Ekta bai cholekha! Cholekha, cholekha! Ekta bai cholekha! Cholekha, cholekha! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung. Daiti daiti KBC election ma khainai. Daiti daiti KBC election khaikhe. Daiti daiti KBC election ma khainai. Ekta super kotor cholenai. Ekta super kotor cholenai. Ekta super kotor. We are being appointed all the monitoring, I mean, those who are looking after the budget. It was done before. But the present government is not taking any initiative. And in all the panchayats or village committee, taxes are taking place, no development work is taking place. So the Tipra Motha warriors are also going for work, and BJP also working in that way. Situation is becoming very bad. So, immediately election is not held. Kintu bar chwng nugo chini Tripura rajyo ADC aswk amchai kotor. O jagao tini BJP IPFT sorkar village committee nirbachon khlaina thangya. Tangwi hinmale borok naiya je kami amchai rok develop wngthung, chini kami amchai rogo develop khainani borok kunu monobhab kwrwi. Je jagao borok tini upojati dordi, jonojati dordi hinwi kok sai tongo, phiyaba borok tini village committee nirbachon khaiya ebong chwngno ochol khai tonwi rwkha. Kajei chwng naio dakti dakti kheno village committee nirbachon wngthung, wngya khe chwng bwskangni salo teibo kotor andolono thangna bagwi chwng yapri ma senai. Sir, oboni swkang khe norok kunu governor ba kunu sorkari kormochari ni thani kunu omorok submit khe khlaikha? Thangnai chwng election commission ni thani chwng chini ADC hapangni bisingtwi chwng letter rohorkha, waini letter rohorkha, election dakti dakti conduct khaina bagwi. Karon election khaiya hwnkhe bwskangni financial year o chwng bwskangni je chini village committee o je manthai tongmani abo rang rok ri rohorjakglak central government ni je fund tongmani, aboni bagwi tini simiya thangnai je chwng ADC o achukmani yagulo, power o phaimani yagulo chwng waini chwng election conduct khaina bagwi chwng kagoj rwkha. Tangwi hinmale already ADC ek bosor without election, without any tam sanai affiliated body, je village committee no borok sason khaikha, kintu a 1 bosor miyad paimani yagulo bo tabuk 6 mas par wngna thang tongo, aboni pore bo borok jodi election jodi khaiya hwnkhe obo totally osongbidanik, gonotontroni kuno omo hai system kwrwi. Gonotontro bo jodi miyad paikha hwnkhe 6 mas extend khai mano, chwng sai mano, phiyaba 1 bosor lai thangmani yagulo bo obo village committee khaiya mane borok chini ADC no twi kuno uansukmung kwrwi. Hambai. Sir, tini to oro district magistrate ni oro je norok submit khaimani aboni twi bo tamo hwnwi saka? Bo saka boni duty je tongmani bo khainai, dakti dakti no o letter no forward khainai ebong kaisa effective bo kaisa report wngnai. Aswk. Hambai. Ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Jaboni takhuk tai bukhuk song, jotono paiphlai hambai ma yapharo. Chini choba obo puilaya, tai tini obo chini paithak chobaya. Tini chwng Udaipur town o Tipra Motharok deputation rwna phaithani somosto rajyoni o district ni borok nugwi tongo, rajyoni joto borok nugwi tongo, tini joto rajyono, rajyoni protekta district magistrate no omo khe chwng hai khe kuthumlaiwi chini Tipra Motharok deputation rwi tongo. Ektani chini dabi, chini dabi bwskangni village committee nirbachon khainani. Phiyaba buni sai dabi kotor chini tongkho. O dabi wngkha Greater Tipraland. Chwng Greater Tipraland nango. Chwng Greater Tipraland nango. Greater Tipraland nana swkang chwng village committee ma nagranai. Takhurok bukhurok village committee nirbachon khaiya wngkhai. Thangnai 2018 ni simi BJP IPFT sorkar phaimani yagulo village committee rogo protekta chini DC rogo kunu development samung khaijakya. Tini yangkhe BJP IPFT rok sai tongo, borok rajyoni development khainai, upojati jonojatini dordi hini sai tongo. Phiyaba 2020 o CPM ni mayor paimani yagulo 2021 jora BJP IPFT rok chini nirbok ADC amchaio dokhol khlaiwi borok sason khaikha. Kintu bar a jaga kunu nirbachon khaijakya, mungsa phano khaijakya. Haikhe se borok tini 1 bosor meyad pairi rikha. Othocho songbidhani mote hingkhai jodi 6 mas jora tei kunu nirbachito omo kwrwi hingkhai panchayat kunudin chalok maya hwnwi. Kintu 6 mas ya, 1 bosor meyad lai thangkha. Aboni porebo 2021 o Tipra Motha chwng tini sorkar gothon khaikha ADC haphungo. Tini Tipra Mothani sorkar phaimani yagulo 6 mas lai thangkha, tak porjonto village committee no twiwi rajya sorkar uansukya. Chwng wainwi waitham chithi rikha, aboni yagulo bo nirbachon khaina bagwi borok kunu initiative naiya. Tar mane BJP rok je sai tongo, omo belai kheno tatal kok, omo chwng proman nukha, srai srai khe nukha. Kajei chini andolon village committee simiya, chini andolon taibo kotor tongkhu. Jodi o village committee nirbachon bwskangni masni bisingo khaiya khai, chwng taibo andolon kotor ma thanglainai. Norok joto joto gosibai! Gosibai! Greater Tipraland! Ayuk lokthung! Greater Tipraland! Ayuk lokthung! Bubagra! Ayuk lokthung! Bubagra! Ayuk lokthung! Tipra Motha! Ayuk lokthung! Tipra Motha! Ayuk lokthung! Jotono khulumbaikha. Ani o kisisa kok samani tini no pandani bisingtwi oro mwthak sinai, jotono koinai, kaham kwrwng khe phaikha, kaham kwrwng khe chwng thanglainai, tere tere thanglainai, jotono tur tur khe thanglainai. Hambai, khulumbaikha.